Nyob zoo rau na, nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Nyob rau lub sij hawm no ces kuv kuj yuav rov qab los piav thav txoj me dab neeg Lauj Xeeb ntu 25 rau peb sawv daws tau mloog, tsim kev lom zem ua ke lawv lub caij lub nyoog mus ib ntsis los ib tsam dua thiab. Es yog li no, txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no mus, peb sawv daws los mus soj qab taug lw mloog tau xws li tom ntej no. Tom qab lub sij hawm thaum uas Lauj Xeeb thiab Npaj Qhaum nkawd tau sib tawm tsam tag ntawd, thiaj li ua rau Lauj Xeeb xav tawm thiab Lauj Xeeb thiaj li paub lawm hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis tau txhais hais tias koj txawj, ces hnub no koj yuav txawj tshaj li txhua txhua leej txhua tug. Hnub no koj tsuas txawj tshaj li tus no xwb, tiam sis tus sab puag tod nws tseem txawj tshaj koj los koj twb tsis paub kiag li. Zaum no Lauj Xeeb thiaj li paub lawm hais tias Lauj Xeeb tej txuj tej ci uas Lauj Xeeb tau kawm muaj los no yog coj mus siv sib tawm tsam nrog Npaj Qhaum txuas ntxiv tom ntej no thiab. Ces Lauj Xeeb yuav muab tsis mus no lauj, Lauj Xeeb thiaj li tau xav tau lub tswv yim uas yog Lauj Xeeb yuav tuaj mus ntsib yawg Vam Muas nyob rau lub roob dub txoj qub qab kev uas Lauj Xeeb thiab Kim Xeeb nrog rau Lauj Xeeb poj niam lawv tau dhau los mus ntawd lawm ntag. Uas yog lub roob dub puag qub qab kev uas Lauj Xeeb lawv tau tua ob niam txiv dab phim nyuj vais ntawd. Lub sij hawm no pom kev txoog xwb, Lauj Xeeb thiaj li tau hais rau Lauj Xeeb poj niam hais tias, koj niam nawb, hnub no kuv yuav muab kev siv rov qab puag nraum qub qab kev lub roob dub uas peb tau los so puag nraud ib hmos. Yog li no kuv yuav mus nraud, tsis paub sav yuav mus tsawg hnub tsawg hmo kuv mam li tau rov qab los. Yog li no koj nyob no ces saib xyuas tus kheej kom zoo thiab. Twb tseem tshuav me tub Kim Xeeb nyob thiab ces neb ob leeg mam li nyob. Muaj dab tsi tej yam nyav neb ua tsis tau no los neb mus pem thawj tswv zos na, es nws mam li tuaj pab neb. Neb mus thov nws ces nws yeej yuav tsum tuaj pab xwb. Yog li no kuv yuav tau rov qab mus rau puag nraud lawm. Lub sij hawm no Lauj Xeeb poj niam thiaj li tau hais rau Lauj Xeeb hais tias, koj txiv, koj pheej yuav mus rau puag nraud ua tus dab tsi na? Txoj qub qab kev puag nraum peb tau los ntawd nws muaj tsiaj phem tsiaj nruab nrag, xws li dab phim nyuj vais los, tsov los thiab lwm lwm yam tsiaj loj, xws li ntxhw thiab ntau ntau yam kev phom sij kawg nkaus li. Thiab xyov nws tseem yuav muaj neeg phem los tsis muaj twb tsis paub, es koj pheej yuav mus rau puag nraud ua tus dab tsi na? Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau hais rau Lauj Xeeb poj niam hais tias, koj niam, tej ntawm no tsis zoo tham ntev tham ntau na, kuv hais me ntsis li no rau koj xwb los koj ho nkag siab kuv thiab. Lub sij hawm uas Lauj Xeeb hais lo lus no poob nroo xwb, Lauj Xeeb tus poj niam thiaj li tau hais tias, ua li ntawd mas koj txiv, yog li no ces koj yuav mus nyob rau thaum twg? Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, kuv yuav mus nyob rau tam sim no kiag li lawm. Kuv yuav cuab tib ntxo ntawm no mus seb txog puag nraud nyaj yuav yog tav su dua ntawd xwb. Kuv ib leeg mus xwb ces kuv yuav mus nrawm nroos ces kuv yuav mus ceev thiab sai heev li. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li nkag plho rov qab rau hauv tsev, npaj zoj zeeg Lauj Xeeb cov ntaj thiab Lauj Xeeb cov txwm uas ntim cov nyuj cia nyob rau hauv tiav log. Ces Lauj Xeeb txawm tawm plaws muab kev sim rov qab los mus rau puag nraum lub roob dub uas yog yawg Vam Muas nyob rau ntawd lawm ntag lauj. Nyob rau lub sij hawm no Lauj Xeeb twb tuaj tuaj ib tav su dua, tuaj txog ntua rau Lauj Xeeb lawv lub qub chaw uas lawv tau tuaj pw ib hmos nyob rau ntawm no lawm ntag lauj. Ces Lauj Xeeb thiaj li tau xav zoj hais tias, hnub uas peb los so ntawm no yawg Vam Muas hais tias nws nyob rau puag pem lub roob dub puag pem no. Lauj Xeeb thiaj li tau xam zoj mus rau puag pem no, pom ib lub roob dub nciab, xyoob ntoo ces nrov qev, cua tuaj ntxiag, pom tej xyoob ntoo loj li loj cov qe txoog puag pem xwb lauj. Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, tej zaum yuav yog nyob rau pem lawm. Lauj Xeeb thiaj li tau muab kev siv nraws nroos mus txog ntua rau puag pem no. Ua li cas thaum Lauj Xeeb mus nram no mus tseem yog tav tav su ntawd xwb. Lauj Xeeb mus ze zus ze zus ze zus rau lub roob dub pem xwb ua li cas cia li tsaus zus tsaus zus tsaus zus lawm lauj. Lauj Xeeb xav zoj hais tias, Ua, ua li cas kuv nyuam qhuav tuaj puag nrad tuaj xwb, pob tab nyuam qhuav tav su dua xwb na. Yog no xwb txawm sim yuav tsaus ntuj lawm los cas? Thaum no Lauj Xeeb txawm mus ze zus ze zus ze zus rau lub roob dub pem xwb ces pib pom neev tsov los laig rau ub rau no. Nyob nyob no tej lub suab tsov quaj no mlav puag tom tej kwj ha tuaj, tej lub cia li nyoog lawg puag pem tej hauv roob me me tuaj los muaj li. Nyob nyob no tej tug tsov cia li khiav daj li rig ruag rau nram qab ke, vij voog rau puag nram tej kwj ha los muaj li. Mus mus ib pliag cia li phaum tej tug npua teb los ib ab rau puag nrad los muaj li. Thaum no Lauj Xeeb mus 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 txog ntua ze ze rau ntawm lub roob dub ntawd lawm ntag lauj, txog ntua rau hauv taw no xwb. Nyob kiag pem hauv ntej pem txawm hnov ib co suab tsov coob heev li ntag, ua nrov mli mli mlo mlo puag pem tuaj xwb. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li saib zoj pem Lauj Xeeb hauv ntej no, ua li cas txawm sim pom dheev ob tug tsov txaij nraug kha zam zis pem Lauj Xeeb hauv ntej lawm ntag lauj. Ob tug tsov ces npaj txhij vog yuav dhia tuaj mos tuaj ntho Lauj Xeeb nram no dua lawm xwb ntag. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li tau hais kiag ib suab nrov nrov hais tias, Kuv lub npe hu ua Lauj Xeeb no, kuv tuaj ntawm no yog tuaj nrhiav yawg Vam Muas. Yog hais tias nej yog yawg Vam Muas tej tub tej ki, tej kwv tij, tej neeg, tej txheeb ze no ces thov nej zam kev rau kuv thiab, es kuv yuav mus ntsib yawg Vam Muas vim kuv muaj lus yuav nrog yawg Vam Muas tham. Thaum uas Lauj Xeeb hais li no tag nrho xwb, ob tug tsov ntawd rov qab sawv ntseg zos. Txawm muaj ib tug nyoog lawg ib suab nrov nrov, nrov mlaub tam sim ntawd tuaj rau nram Lauj Xeeb, xa ua nws qhov ncauj ya ti nqug puag pem tuaj mus. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, Yog neb yog yawg Vam Muas cov kwv tij cov txheeb ze no ces kuv muaj lus xav nrog yawg Vam Muas tham thiab xav ntsib yawg Vam Muas. Thov neb zam kev rau kuv mus thiab. Thaum no ob tug tsov ntawd cia li zam zis ploj rig ruaj rau nram qab ke qaum kev tag nrho lawm. Thaum no Lauj Xeeb mus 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 pem toj txog ntua rau ntawm ib qho uas lag zeb kiag lawm ntag. Saib zoj rau pem li 20 daj npab, ces pom ib co tsov txaij nraug kha taub hau ces pam thawj lawg nyob nplawg ntia puag pem lawm ntag lauj. Thaum no Lauj Xeeb mus ze no xwb, cov tsov twb hnov Lauj Xeeb txhiab, ces lawv twb tsa taub hau zom zaws tuaj xauj Lauj Xeeb. Tej tug twb sawv tsees zam zis pem los rau ntawm Lauj Xeeb lawm lauj. Lauj Xeeb xav zoj hais tias cov tsov ntawm no coob kawg nkaus li lawm lauj. Yawg Vam Muas lawv khiav los nyob ntawm no tau 100 tawm lub xyoo no, nws huaj vam coob kawg nkaus li lawm. Tej tub tej ki, tej xeeb leej xeeb ntxwv los coob npaum no li lawm los sav tog yawg Vam Muas thiaj li hais tias txoj kev nrhiav noj nrhiav haus los pib nyuaj lawm zuj zus no yeej muaj tseeb tiag. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau tsa loo Lauj Xeeb ob txhais tes, rhab kiag ob sab xib teg los tso kiag rau ntawm qhov ncauj, thiab qw nrov nrov ib suab hais tias, Ntawm no kuv yog Lauj Xeeb, kuv tuaj ntawm no yog xav tuaj ntsib yawg Vam Muas. Yawg Vam Muas, yog tias koj nyob ntawm no koj hnov kuv hais no ces koj cia li tawm plaws los tam sim no, kuv muaj lus yuav nrog koj tham. Lub sij hawm uas Lauj Xeeb hais lo lus no tag nrho xwb, tib pliag zoj tsis ntev li ntag, txawm sim hnov ib lub suab tsov quaj nyooj lawg puag pem qhov cua tuaj mus los mob xa ua nws av ntseeg nkaws tam sim ntawd. Cov tsov ces pliab zos pes zaws tag nrho los nrog rau ob tug uas nyob rau nram Lauj Xeeb qub qab zam zis nrad pliab kiag tam sim ntawd lawm thiab lauj. Lauj Xeeb mloog zoj lub suab tsov no xwb, muaj ceem kawg nkaus li lawm ntag. Thaum no Loj Xeeb mam li saib zoj puag pem lub qhov tsua no pom cov tsov me ntawd faib zom pes zaws, faib zom pes zaws, faib zom pes zaws los tshwm plaws ntawd no yog tib tug txiv tsov daj loj li loj, siab txij nkaus ib nta ntoo, puv nkaus lub qhov tsua, siab ces txij nkaus lub qab zeb puag saud lawm ntag. Thaum no tus tsov tuaj loo saud, nyooj lawg ib suab nrov li nrov puag saud tuaj mus xa ua nwg tej nplooj qhua nyob ib cheeb tsam ze ntawm ntawd ces ya tsis nqug xwb lauj. Loj Xeeb thiaj xav zoj hais tias, Ub, yawg Vam Muas no heev kawg nkaus li lawm ntag. Ua li cas yawg siv txuj khawv koob dab tsi los mus? Ua li cas yawg tuaj yeem tau los yog ib tug txiv tsov loj tag npaum li no? Loj Xeeb kawm ntawv, Loj Xeeb tus phooj ywg Tsav Koob ntawd, Loj Xeeb nyuam qhuav yeem los luaj li yawg Vam Muas, ib feem ntawm yawg Vam Muas xwb. Ua li cas yawg Vam Muas yuav yeem tau tus txiv tsov loj tag npaum li no li lauj? Thaum no Loj Xeeb thiaj li txhos caug ntua nram no thiab pe hawm kiag hais tias, Thov hawm koj yawg Vam Muas. Lub sij hawm no yawg Vam Muas rov qab lem fias ploj ntais rau hauv lub qhov tsua, tshwm plaws rov qab los no yog yawg Vam Muas ntag. Tib tug txiv neej yawg hwj txwv ntev rhawv dawb paug txheeb nyo ntawd lawm, tiam sis hnav cev khaub ncaws khaub khaub hlab tas zog xwb, yuav kom ntuag ntuag kuj tsis ntuag ntuag thiab, tiam sis saib ces ces phob phob qub qub muaj ntsis khaub hlab tsis tsawv. Txawm tawg kev txhais nroj nruam puag pem los mus txog ntua li ob dag ntawm Lauj Xeeb hauv ntej. Lub sij hawm no yawg Vam Muas thiaj li tau luag ob suab thiab hais tias, Me tub, koj tuaj ntawm no muaj dab tsi? Ua li cas hav zoov dub hav zoov doog loj tag npaum li no? Koj twb tau muab ncauj ke dhau los mus lawm, koj tuaj ntawm no ua li cas koj thiaj li tuaj ib leeg xwb? Yog koj muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham tiag? Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau hais rau yawg Vam Muas tias, Yawg Vam Muas, kuv tuaj ntawm no vim muaj qee yam kuv txawj tsis txhij paub tsis tag. Yog li no kuv xav tuaj kom koj qhia rau kuv ntxiv ntag. Koj paub li cas ces kuv yuav thov kom koj qhia li ntawd rau kuv. Lub sij hawm no yawg Vam Muas thiaj li hais tias, Li ntawd los tau kawg, ntawm no tsis zoo sib tham, cia wb mus lawm puag hauv kuv chaw nyob hauv mam li sib tham hauv thiaj li, vim ntawm no nws yog hav zoov hav tsuag xwb. Lub sij hawm no yawg Vam Muas thiaj li tau lem fias los mus ua ntej thiab hais tias, Raws kuv qab los. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj sawv tsees raws kiag yawg Vam Muas qab mus nkag plho rau ntawm lub ncauj qhov tsua no mus no, ua li cas pom cov maum tsov, cov txiv tsov thiab me nyuam tsov ces pw nplawg pig ntia ntawd tib co tsw nyoos lawg xwb ntag. Pom tej tug pob txha npua teb qub qub nyob rau ntawm tej lub pob tsaig npua teb, tej tug kaus mas ntev li ntev, pom tej lub taub hau kauv taub hau sai nyob rau ntawm tej, pom tej tug me nyuam kauv uas lawv muab tom los tau tseem tsis tau noj los muaj, tej tug npua teb tom tau los tsis tau noj los muaj. Thaum no Lauj Xeeb nkawd txawm nkag plho mus rau hauv xwb ua li cas tsaus nti lawm. Yawg Vam Muas txawm tsa loo nws txhais sib teg no, ua li cas txawm cig nrov plawg tam sim ntawd yog ib teg tsau lawm ntag, cig vam vus. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau raws kiag yawg Vam Muas qab mus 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 txog ntua rau pem toj pem no, ua li cas lub qhov tsua no mus txog pem khoob vam vus ib qho luaj nkaus li ob chav tsev nyob ntawd ntag. Nyob rau ob sab muaj ib co rooj pob zeb, tsis paub hais tias ntawm qhov chaw no yav tag los ntau txheej ntau tiam los mus yog qhov chaw dab tsi tiag, tiam sis saib ntawm no lawm ntxim li yuav yog zaj txwg zaj laug ib qhov chaw, vim hais tias nws muaj tej tug mlom zaj, muaj tej nplais zaj nyob rau puag tim tej phab ntsa tsua li. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau mus txog ntua rau hauv, nyob rau sab saud to kiag lub me nyuam qhov luaj nkaus li ib thoob ntawd, ces vam vus saud los rau lub qhov no pom kev ntsa paug ntag. Thaum no yawg Vam Muas thiaj li tau mus zaum kiag quav tes quav taw nyob kiag rau ntawm qhov kws lub hnub ci vam vus saud los mus txog ntua rau hauv lub qhov tsua no. Thaum no Lauj Xeeb rov qab los txog ntua rau ntawd, yawg Vam Muas thiaj li tau hais tias, Zaum ntawm ko me tub. Ces lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau los zaum kiag rau ntawm ib sab ntawm yawg Vam Muas ntawd. Lub sij hawm no yawg Vam Muas thiaj li tau hais tias, Me tub, koj tuaj ntawm no yeej yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm cov lus uas koj hais ntawd. Tiam sis zaum no kuv rhais los yog ib tug txiv tsov loj thiab muaj hwj chim heev li lawm. Hais txog txuj ci, kev ntaus nrig lauj xeeb, kev tua ntaj tso nyuj ciab zeb ntais, thiab ntau ntau tsav ntau yam ces kuv yuav siv tsis tau lawm na. Tab txawm kuv yuav txawj yuav paub npaum li cas los kuv yuav siv tsis tau tag lawm. Qhov uas kuv txawj tshaj plaws zaum no ces yog cov txuj ci khawv koob yees ua tsov no lawm xwb. Kuv txawj txog ntua rau qib 12. Kuv ntsia hauv koj lub nrog cev koj muaj ib co txuj ci khawv koob yees ua tsov thiab, tiam sis nws tseem txog rau qib cuaj xwb ne me tub na. Qib 10 ces nws yuav loj zog thiab, qib 11 nws yuav loj zog thiab, qib 12 ces nws yuav loj nkaus li puas tab koj pom kuv yees ntawd ntag. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, Ua, yawg Vam Muas, sub nim muaj li ntawd thiab ntag. Yawg Vam Muas thiaj li tau hais tias, Muaj li ntawd me tub. Koj tseem hluas hluas, koj yug los rau puag tom qab no koj tsis paub xwb, tiam sis koj yawg Koob nkawd yeej paub zoo heev li na. Tiam sis cov txuj ci khawv koob yees ua tsov no nkawd tsis tuaj yeem kawm tau nyob rau lub sij hawm ntawd, vim hais tias kev tsov rog nws loj heev li, nws yuav tsum tau siv sij hawm kawm. Yog li no nyob rau lub sij hawm ntawd koj yawg Koob thiab koj yawg peb tau tawm tsam nrog Suav liab hnyav kawg nkaus li, yog li no lub sij hawm uas kawm nws thiaj li muaj tsawg tshaj plaws li. Yog li no koj yawg thiab koj yawg Koob nkawd thiaj li kawm tsis tau nyob rau lub caij ntug ntawd. Yog li no dhau los rau nej no los nej thiaj li tsis txawj. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, Yawg Vam Muas, yog li ntawd siv sij hawm kawm ntev npaum li ntawd no, kawm qib ib mus txog ntua rau qib 12 yog siv sij hawm ntev npaum li cas? Yawg Vam Muas thiaj li tau hais tias, Kawm qib ib mus txog ntua rau qib 12 yog siv sij hawm li ib lub xyoos kawm thiaj li tiav log na me tub na. Tiam sis yog hais tias txawj txog qib cuaj li koj lawm no ces siv sij hawm li 10 hnub ntawd ces koj kawm tiav log mus rau qib 12, koj tuaj yeem dhau los yog ib tug txiv tsov loj mus nkaus li puas tas koj pom kuv ntawd lawm ntag. Tiam sis kuj tsis paub hais tias yuav kawm zoo li cas thiab. Nws nyob rau ntawm koj tus kheej, nyob rau ntawm koj lub peev xwm xwb nawb me tub na. Tiam sis kuv tsis paub seb qhov uas hnub no koj tuaj yog koj xav kom koj txawj dab tsi tiag. Tab sis kuv saib raws li hauv koj txoj kev xav thiab koj tus kheej, ces kuv yeej paub zoo lawm hais tias hnub no koj tuaj no yog koj xav tuaj tshawb nrhiav cov txuj ci khawv koob tsov no xwb ntag. Lub sij hawm no ua rau Lauj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias yawg Vam Muas ntawm no tuaj yeem paub yus txoj kev xav zoo npaum li no ntag. Thaum Lauj Xeeb xav li no hauv siab xwb, yawg Vam Muas thiaj li txawm teb ntua rau Lauj Xeeb hais tias, Me tub, koj txoj kev xav, koj xav li cas hauv siab kuv yeej tuaj yeem tuav tau tag nrho li. Tiam sis kuv tsis tuaj yeem tuav tau koj cov khawv koob kom tag na. Kuv tsuas paub hais tias koj txawj khawv koob yees siv ua tsov no txog qib cuaj xwb. Yog hais tias thaum koj kawm los txog ntua rau qib 12, tus neeg twg yog nws txawj txuj ci khawv koob yees ua tsov ces koj ntsia kiag nws ib muag xwb ces koj yeej tuaj yeem paub hais tias nws txawj thiab nws txawj txog qib twg. Yog hais tias cov uas nws txawj txog qib 12 li koj lawm, thaum koj mus ze xwb yeej ua rau koj tuav xov xeeb tau hais tias muaj heev neeg nyob ze ib cheeb tsam ntawm koj. Tej zaum koj yuav muab tsis mus los kuj paub tsis tau, nws yeej ua rau koj tuav xov xeeb tau lawm. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, Yog li ntawd koj yeej tuav xov xeeb tau lub sij hawm puag thaum uas kuv tuaj pw nyob rau puag nrad lawm. Thaum no yawg Vam Muas thiaj li luag ob suab thiaj hais tias, Kuv yeej tuav xov xeeb tau lawm me tub, thiab kuv yeej paub zoo. Tiam sis lub sij hawm ntawd tsis yog sij hawm tham, thiab kuv yeej paub zoo hais tias koj mus no tsis dhau ib lub xyoos koj yeej yuav tsum tuaj nrhiav kuv xwb xwb li. Tiam sis twb tsis txog ib lub xyoos, ho twb tsis txog ib lub hlis thiab, koj ho twb tuaj cuag kuv lawm. Yog li no yog ib qho zoo tshaj plaws li. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiab yawg Vam Muas nkawd thiaj li tau sib tham li ntawd. Thaum no ces Lauj Xeeb thiaj li tau nrog yawg Vam Muas nyob rau hauv lub qhov tsua no tau tsib hnub, Tom qab thaum Lauj Xeeb tau kawm yawg Vam Muas cov txuj ci khawv koob tau tsib hnub no, Lauj Xeeb sim yees los yog tsov no, Lauj Xeeb yees tau tus loj zog qub ntxiv lawm ntag, uas yog los txog ntua rau qib 11 lawm ntag lauj, yuav luag luaj npaum li yawg Vam Muas lawm thiab ntag. Tiam sis zaum no yawg Vam Muas thiaj li hais rau Lauj Xeeb hais tias, Me tub nawb, zaum no yuav txog rau qib 12 lawm. Yog li no kuv yuav muaj ib yam rau koj xaiv thiab ib yam rau koj twv na. Yog koj dhau ob nqi ntawm no no ces koj tuaj yees dhau los mus yog ib tug txiv tsov loj txog ntua rau qib 12 lawm ntag. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, Yawg Vam Muas, kuv tuaj yees lees txais koj tej lus tag nrho li ntag. Thaum no yawg Vam Muas thiaj li tau hais rau Lauj Xeeb hais tias, Yog hnub no koj mus txog rau puag nraum ib lub zoov dub, koj pom ib co neeg phem tab tom muab ob niam txiv tub ntes tua no, koj yuav ua li cas? Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau xav nyuag pliag zoj ntev loo, Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, Kuv yuav cia raws txoj moo ua tus tswj, thiab tsis tas li ntawd, nws tsis yog kuv teeb meem, kuv yuav tsis mus cuam tshuam nyob rau hauv. Lub sij hawm no yawg Vam Muas thiaj li luag ob suab thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li. Cov neeg phem ntawd ces nws txawm yog ib pab tsov ntag, ho ob niam tub ntawd ces nws yog ib niam tub npua teb. Thaum uas koj mus txog nraud koj yuav pom ib co tsov tom ob niam tub npua teb ntawd. Yog hais tias koj mus cuam tshuam no ces koj yuav raug lawv ntxus na, vim hais tias koj yog tsov, lawv yog tsov, tiam sis lawv coob koj ib leeg xwb, thiab koj kawm tsis tau txog qib kawg. Lub sij hawm no yawg Vam Muas thiaj li tau rov qab hais ib qho ntxiv hais tias, Yog hais tias cia li muaj ib co neeg phem tuaj coob heev li, tuaj txog ntua rau hauv lub zej lub zos Hmoob, yog li no lawv xav tau koj poj niam thiab, tiam sis yog koj tsis kam no ces lawv yuav muab tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zej lub zos tua kom tuag tag nrho. Yog li no koj xum cia cov niam txiv laj mej pej xeem tuag los yog koj xum cia koj poj niam nrog cov neeg phem mus? Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau xav zoj, Lauj Xeeb txawm teb ntua rau yawg Vam Muas hais tias, Kuv xum cia kuv poj niam nrog cov neeg phem mus. Yawg Vam Muas txawm hais tias, Txhawm rau dab tsi? Txhawm rau qhov kom cov niam txiv laj mej pej xeem. Lub sij hawm no yawg Vam Muas thiaj li tau hais tias, Zoo kawg nkaus li lawm me tub, koj yog ib tug tib neeg siab dawb siab zoo, hlub niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tug, tsis txawv li koj yawg Koob li thiab ntag. Lub sij hawm no yawg Vam Muas txawm hais rau Lauj Xeeb hais tias, Me tub, kuv cov txuj ci khawv koob qib 12 ces kuv muab tso nyob rau puag tom lub pas dej tod na. Lauj Xeeb saib zoj rau lub pas tod no ua li cas yog lub pas liab ploog. Lauj Xeeb txawm maj mam mus txog ntua rau tod xwb, yawg Vam Muas txawm hais rau Lauj Xeeb hais tias, Qib 12 no yog kuv muab rau koj lawm no ces kuv yuav txawj tsis txog qib 12 lawm na me tub na. Kuv yuav rhais los yog qib cuaj ib yam koj lawm xwb. Tiam sis koj yog ib tug tib neeg uas siab loj siab dav siab dawb siab zoo, hlub niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tug, tsis yog hlub yus tus kheej xwb. Yog li no kuv yuav muab kuv qib 12 tso rau koj na. Koj nqis rau hauv lub pas dej ko, koj muab haus peb pas, ces koj ntov rau koj tus kheej peb zaug, koj ploj peb zaug, koj tawm los ces tau lawm me tub. Lub sij hawm no Lauj Xeeb txawm ua tsuag tsuag li yawg Vam Muas hais tag nrho tawm plaws los no, ua li cas Lauj Xeeb tej ris tsho qhuav qhawv xwb ntag, yeej tsis ntub txog ib lub dej li. Yawg Vam Muas txawm hais rau Lauj Xeeb hais tias, Me tub, cov txuj ci khawv koob ntawm no tsis tas koj yuav txheev ib zaj zuj zus tuaj mus li na. Kuv muab qib 12 tso rau koj lawm. Yog thaum twg koj xav ua tsov ces koj tsuas xav hais tias kuv xav ua tsov tib lwm xwb ces rhais los yog kiag tib tug txiv tsov lawm xwb ntag. Koj xav hais tias kuv yuav tsum los yog neeg no ces rhais los yog neeg lawm xwb. Tiam sis nws yuav muaj ntau yam caiv heev li na. Yam thib ib, txwv tsis pub koj tom tib neeg, cov neeg uas dawb huv, lossis yog tsuas yog lub npe tib neeg xwb. Txwv tsis pub tom txog peb tug li na, nyob rau hauv ib lub xyoos. Thiab tsiaj nruab nrag, tsiaj hav zoov los yeej tib yam nkaus, tsiaj nyeg, tsiaj hauv zos los yeej tib yam nkaus li. Ib lub xyoos no tsuas pub koj tom li peb tug thiab xwb. Yog tshaj ntawd lawm lub ntuj yuav rau txim rau koj. Yog li no koj yuav tsum tau caiv kom zoo tshaj plaws nyob rau qhov ntawm no. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias ua li ntawd mas yawg Vam Muas, kuv mam li nco ntsoov koj tej lus. Thaum no Lauj Xeeb tuaj nrog yawg Vam Muas nyob rau hauv lub qhov tsua no tsib hnub xwb, Lauj Xeeb tuaj yeem kawm tiav log txog qib 12. Yawg Vam Muas hais mas yog 10 hnub, tiam sis Lauj Xeeb siv sij hawm 15 hnub xwb tuaj yeem kawm tiav lawm. Ces thaum no Lauj Xeeb txawm npaj zoj zeeg Lauj Xeeb tus kheej yuav rov qab los tsev no, uas yog yuav rov qab los nyob rau puag nram zos no tos seb npaj khaum yuav tuaj li cas, Lauj Xeeb ho yuav npaj li cas, nkawd txoj kev sib tawm tsam ne ho yuav zoo li cas no ntag. Thaum no yawg Vam Muas thiaj li hais rau Lauj Xeeb tias, me tub, koj yuav mus tsev no ces kuv tsis muaj dab tsi muab rau koj na. Zaum no kuv tsis yog neeg lawm, kuv yuav muab kuv rab ntaj ntawm no rau koj. Thaum no Lauj Xeeb saib zoj yawg Vam Muas lauj hlo nrov seeb tom ib phab pob tsuas los mus, ib phab pob zeb los mus, tau kiag ib rab ntaj luaj nkaus ib xib nrhab, tuab nkaus li ib nti ntawd ntag. Rab ntaj no ob tog ntses, tus ko ces dub nciab, hauv lub plawv ntaj xiav lus, ob tug niam daj dawb paug ntsais plias xwb ntag. Thaum no yawg Vam Muas sab tes lauj thiaj mus nthos nkaus tau lub nab ntaj los kiag thiab muab yoj yuav yiag rau ub rau no, txawm rhiav rhawv rhees los mus rau puag tom qhov pom kev tom no. Hom khaj ob peb teg txiav ntaj sib sib seeb ntawd rov qab muab ntxig nkaus rau hauv lub nab nrov nreeg. Thaum no yawg Vam Muas thiaj li tau los kiag rau ntawm Lauj Xeeb, hais rau Lauj Xeeb tias, me tub, zaum no kuv laus lawm thiab kuv tsis yog neeg lawm, kuv yuav siv tsis tau rab ntaj no lawm. Yog li no kuv yuav muab tso rau koj na. Koj rab ntaj uas ob lub i kuv pom koj coj tuaj rau puag nrad uas koj nqa rawv ntawd yeej zoo kawg nkaus li lawm. Tiam sis yog hais tias koj mus txiav nrog tej ntaj uas lawv siv ntshav neeg, siv roj, thiab tsis tas li ntawd lawv siv khawv koob los foob rau lawm, ces koj rab ntaj ntawd yuav tsis nyob lawv cov li. Yog li no kuv rab ntawm no thaum uas kuv tseem nyob puag Suav teb kuv yeej txeev khawv koob thiab kuv yeej foob zoo heev li lawm. Yog tej hlau thiab tej daj dog dig xwb ces tuaj yeem txiav tu tu yees xwb ntag. Yog cov ntaj uas lawv xuas roj coj los ceem, xuas ntshav coj los ceem tsis muaj khawv koob, ces txiav tu tu yees. Yog cov muaj khawv koob xwb ces yeej txiav tu tu yees thiab xwb. Tiam sis yog cov uas lawv siv zoo heev li lawm no ces nws yuav tsis tuaj yeem txiav tau lawm. Nws yuav txiav txog ib nrab lawm xwb, txiav tsis tu nrho na. Kuv rab ntaj ntawm no kuv yeej siv los tau ntau lub xyoo lawm, tiam sis hnub no koj yuav rov qab, kuv tsis muaj dab tsi muab rau koj, kuv yuav muab rab ntaj ntawm no muab rau koj. Koj mus zaum no koj txhob tuaj rau ntawm lub roob dub no ib zaug ntxiv li lawm na. Lwm zaus koj tuaj no ces tej zaum kuj tsis muaj kuv lawm los kuv paub tsis tau thiab, vim tias zaum no kuv laus heev lawm. Nws yuav tag kuv lub txheej, yuav tag kuv lub caij nyoog nyob lawm. Thaum no Lauj Xeeb txawm nthos nkaus rab ntaj ntawd los no yog ib rab ntaj uas hnyav kawg nkaus li thiab ntag. Ces lub sij hawm no Lauj Xeeb txawm muab kev sim tawm plaws ntawm lub qhov tsua no los mus lawm lauj. Tiam sis Lauj Xeeb tsis paub ib yam uas yawg Vam Muas hais rau Lauj Xeeb hais tias yawg Vam Muas yuav tag nws lub txheej, yuav tag nws lub yim txwv, yuav tag nws lub caij nyoog lawm. Tiam sis nws tsis yog li ntawd. Muaj ib tug txiv tsov, tus tsov no yog tsov dub, nws txawj txog qib 12 thiab. Yog li no yawg Vam Muas tau muab qib 12 tso rau Lauj Xeeb lawm. Tus txiv tsov dub ntawd nws yuav los kav tswj cov tsov nyob rau ntawm no. Yog li no, yawg Vam Muas yuav raug nws muab tshuav tshem. Yawg Vam Muas yeej paub qhov ntawm no zoo heev li. Tiam sis Loj Xeeb tsis paub os, Loj Xeeb txawm muaj kev sim tawm plaws los mus lawm lauj. Nyob zoo dua nawb, nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog sawv daws uas nej tseem caum caum kuv los txog ntua rau lub sij hawm tam sim no thiab. Es yog li no, nyob rau ntu ntawm no ces kuv kuj muab piav tham los ib nyuag pliag zoj no lawm. Peb mam li los mus soj qab taug lwg mloog ntu txuas ntxiv tom ntej seb kuv ho yuav muab piav tham tau zoo li cas. Thaum kawg no txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov koj thiaj li yuav tau mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no nawb. Es.